mv gorngv dongh wuov benx cong-mengh nyei waac. Zuov jiex hnoi ninh hlo dorng jaa daaih maaih hnyouv mbuo mangc daaih gorngv. Naaiv norm ziangh hoc zaih maanz jiex ndaangc mi'aqv. Fu'jueiv naaic guai gau. Yiem maa nyei ga'sie nduoh hlaax nyieqc, ninh zungv longc deix nduoh hlaax nyieqc muangx gaax maa nyei qiex hnangv haaix nor. Maa maaih jienv nyei ziangh hoc, maa ga'qiex beqv nyei fai, maa ciouv-ciouv nauc-nauc nyei fai, maa ndorm muonz katv nyei fai, fai maa baaux nzung fai, maa njien-youh fai, mbuo zoux maa nyei mienh njien-youh orn-lorqc, gu'nguaaz yiem ga'sie gu'nyuoz zungv hiuv nzengc. Ninh longc nduoh hlaax nyieqc yiem ga'sie muangx gaax maa nyei qiex hnangv haaix nor. Dangh maa yungz ninh daaih, ninh yietv cuotv seix daaih ninh oix zuqc naaiv dorngh m'zing mangc ndaangc ninh longc norm muangx. Ninh yietv yungz daaih ziangh hoc ninh dorngh m'zing mangc gaax maa zoux nyei gong, die zoux nyei gong hnangv haaix nor. Liuz ih hnoi ninh hlo daaih ninh buoqc zaux jiez gorn zuotc ei naaic zuotc jienv mingh. Mbuo njaaux fu'jueiv mv zeiz gorngv zuov ninh hlo daaih benx hlo saeng, ziec dorn liuz mbuo daaih njaaux norm ziangh hoc ninh hiuv haaix lorqc. Zaih maanz jiex ndaangc mi'aqv. Meih mbuo oix njaaux meih fu'jueiv naaic dongh ninh faix nyei ziangh hoc, zien-zien maaih jienv nyei ziangh hoc wuov, oix zuqc doqc Ging-Sou, ndorm muonz doqc Ging-Sou, baaux nzung, bungx Tin-Hungh nyei nzung muangx, bun ninh haiz njien-youh nyei, maa njien-youh ninh yaac njien-youh nyei. Ninh yiem hnyouv gu'nyuoz, yiem gu'nyuoz ga'sie haiz mv deix jauv, ninh yietv hlo daaih liuz, ninh jangx zuqc gorngv ndau wuov, yie yiem maa ga'sie ziangh hoc yie haiz mv deix qiex, haiz mv nyungc nzung, liuz ninh yaac maaih hnyouv oix, ninh aengx zipc jienv naaic mingh. Naaiv benx ndau wuov zien nyei, benx zien nyei jauv. Hnangv naaic, kuv maa njaaux fu'jueiv maiv faix nyei njaaux duqv daaih. Weic zuqc kuv maa benx meih mbuo dauh dauh zoux maa nyei mienh, benx longc jienv haic nyei fin-saeng. Dauh dauh zoux maa nyei mienh, meih mbuo benx dauh dauh yaac benx dongh longc jienv jiex nyei fin-saeng bun taux meih mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv muangx maa, fu'jueiv zuotc maa, haiz maa nyei jauv, haiz maa gorngv nyei waac, ninh zuotc nyei naaic zoux, zoux jienv mingh. Se gorngv ih zanc maaih jienv gu'nguaaz wuov deix, ndorm muonz mv dungx dorh naanc zingh nzung daaih bungx muangx. Naanc zingh nzung hoic mbuo kouv gaux longc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo guangc naanc zingh nzung aqv. Naanc zingh nzung naaic jamv mbuo nyei maengc hnamv camv haic. Mv dungx dorh naanc daaih muangx aqv. Dorh Tin-Hungh nyei ceix hnyouv orn hnyouv nyei nzung daaih bungx muangx. Naanc zingh nzung muangx camv zoux bun mbuo haih ndortv sienx fim, zoux bun mbuo ganh haih mau njiec. Maaih jienv sin nyei ziangh hoc dorh Tin-Hungh nyei nzung daaih bungx muangx. Maa doqc sou fu'jueiv yaac hiuv nyei. Maa hnamv Tin-Hungh fu'jueiv yiem gu'nyuoz ga'sie yaac hiuv nyei. Jiez gorn hnangv nor zoux jienv mingh. Ih hnoi meih mbuo oix ceix longx nyei gorn-ndoqv bun taux meih mbuo nyei fu'jueiv. Njaaux ninh mbuo faix-faix nyei ziangh hoc, ih hnoi ninh mbuo gox daaih, hlo daaih, ninh mbuo mv hietv, ninh mbuo mv leih taux zien leiz. Cong-Mengh Sou naaic mbuox ziangx mbuo, Singx Nzung Sou 112 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei mienh se za'gengh a'hneiv muangx ninh nyei lingc wuov deix maaih orn-lorqc ni. Haaix deix mienh maaih orn-lorqc? Haaix nyungc mienh maaih orn-lorqc? Haaix dauh maa maaih orn-lorqc? Dongh wuov taaih Ziouv nyei mienh yaac za'gengh a'hneiv muangx ninh nyei lingc wuov deix maaih orn-lorqc. Naaiv benx Singx Nzung Sou 112 zaang da'yietv yiemc naaic mbuox mbuo. Da'nyeic ninh aengx gorngv, ninh nyei hoz doic yiem deic-bung zungv oix henv. Hnyouv zingx mienh nyei hoz doic oix duqv fuqv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Da'faam, ninh nyei biauv zong butv zoih benx haic, ninh zoux horpc nyei jauv yietc liuz yiem. Hnangv naaic, kuv maa zoux nyei sic se taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, za'gengh a'hneiv nyei muangx Tin-Hungh nyei leiz wuov deix, duqv Tin-Hungh bun orn-lorqc. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac oix bun orn-lorqc meih mbuo, weic meih mbuo taaih Tin-Hungh, weic meih mbuo muangx Tin-Hungh nyei leiz, muangx Tin-Hungh nyei doz. Mv zeiz da'naaiv muangx liuz aqv, nzuonx mingh aqv, za'naaic mv ei jienv zoux. Se gorngv mbuo da'naaiv muangx liuz nzuonx mingh mv ei jienv zoux nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo hnangv Yaagorpc Sou nor, hnangv mbuo mangc gingx nor, mangc gingx buatc mbuo ganh nyei hmien norm ziangh hoc hnangv, mangc baac liuz dangh mbuo leih gingx go mingh la'kuqv mbuo nyei hmien mi'aqv. Mv jangx mbuo ganh hnangv nor. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, cong-mengh nyei waac duqv zipv daaih, oix zuqc dorh mingh zoux, dorh mingh ei jienv longc. Liuz tov setv 17 nyei yiem zanc mv diuh gouv. Naaiv maaih yietc dauh m'sieqv dorn, ninh yiem seix zaangc yiem naaiv Taiv deic mv hiuv duqv, mienh hiuv ninh mv hiuv, yiem Meiv Guoqv, yiem Europe, buangv lungh ndiev mienh hiuv duqv wuov dauh, ndau wuov nyei Mother Teresa. Ninh nyei mbuox heuc Agnes Gonxha Bojaxhiu. Ninh cuotv seix yiem ndau wuov Malaysia, Malaysia nyei deic-bung. Ninh cuotv seix yiem 8 hlaax 26, 1980, naaiv ninh duqv nzuonx seix mingh lauh aqv. Ninh maaih dauh gorx, maaih dauh ndau wuov nyei nziex. Ninh nyei die daic dongh ninh duqv 8 hnyangx nyei ziangh hoc. Liuz ninh dutv ninh maa dorh ninh hlo, hlo daaih ninh gengh ndau wuov nyei buatc zoux naanc mienh. Ninh buatc Ging-Sou njaaux mienh oix zuqc korv-lienh mienh jomc mienh, korv-lienh auv-guaa mienh, korv-lienh ndau wuov nyei ndortv naanc nyei mienh. Ninh faix faix nyei, ninh ziouc mingh hoqc benx fin-saeng. Hoqc benx fin-saeng daaih, njaaux fu'jueiv, dorh fu'jueiv. Liuz taux ninh hlo jienv daaih nyei ziangh hoc, ninh ziouc bungx ninh nyei maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, benx haengh douh yiem Indie Deic-Bung, dongh wuov 1937 wuov hnyangx wuov. Ninh dingc hnyouv bungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Liuz ninh za'gengh cuotv duqv fim, ninh maaih nyei zinh nyaanh, maaih nyei qaqv naaic, ninh gengh maiv nzaeng qiemx mingh tengx mienh jomc mienh, buatc mienh yiem ndongc haaix go, ndongc haaix jomc, ninh ndau wuov maiv nyanc maiv hopv, ninh zouv nyanc hopv mingh bun ninh mbuo. Gorngv ninh mbuo dangh donx maiv wuom, ninh cie duqv wuom daaih, maaih tongx benx ninh nyei, maaih tongx ninh mingh bun ndau wuov ganh dauh. Se gorngv buatc mienh mv maaih lui-houx zuqv, ninh ndau wuov ziangh muonz nyei lunh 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 lui-houx daaih, go nyei nyiex jienv mingh taux wuov mingh bun jomc nyei mienh zuqv. Mienh qiemx zuqc nyei ndie, ninh ganh mv maaih, ninh mingh lorz, mingh zornc zornc bietv nyaanh daaih, maaiz ndie daaih bun wuov dauh baengc mienh haih duqv longx daaih. Dauh janx-muangz ninh za'gengh fungx nzengc ninh nyei maengc zoux gong tengx janx Indie, yiem Indie Deic-Bung. Ninh zoux nyei sic duqv ndau wuov zingh nyeic, mv zeiz duqv yietc norm i norm zingh nyeic, mv zeiz duqv yietc norm i norm ningv hnangv. Ninh zoux nyei gong ndaangc ninh nzuonx seix ninh duqv 124 norm zingh nyeic hlo gau. Hungh jaa yaac bun zingh nyeic ninh, laangz zaangc mienh yaac bun zingh nyeic ninh, saengv nyei ndau wuov zoux hlo nyei mienh yaac bun zingh nyeic ninh, weic zuqc ninh gengh njoux duqv jiex dauh mienh nyei maengc. Ninh dorh fu'jueiv doh naanc, dongh wuov maiv die maiv maa nyei mienh, dongh mienh daic mingh wuov, ninh dorh daaih biauv, ninh ganh yungz, ninh zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc, lorz lui-houx bun ninh mbuo zuqv, ninh zorng-mbenc goux mienh jomc mienh, goux mienh waaic mienh. Taux ninh ndau wuov nyei nzuonx seix nyei ziangh hoc yiem 9 hlaax 25, 1997 wuov, ninh zoux nyei gong bun lungh ndiev mienh jangx ninh, bun lungh ndiev mienh maiv haih la'kuqv. Mbuo mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv nzengc ninh, mv baac mbuo haih zuotc nyungc baav ninh zoux nyei sic. Buatc mbuo laangz zaangc mienh ngorc hnaangx, mbuo maaih nyanc taan deix bun ninh mbuo. Buatc laangz zaangc mienh kouv, dongh wuov mbuo haih nzie taux ninh mbuo wuov, nzie deix bun ninh mbuo. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo zoux longx bun mienh naaic, mbuo zoux longx bun mienh naaic, gunv zoux jienv mingh, maaih deix mbuo zungv mingh fu-sux fin-mienh. Mbuo laangz zaangc mienh jomc kouv nyei naaic, mbuo mingh bun ninh mbuo, ziux goux ninh mbuo, mingh zorng-yungz ninh mbuo, mingh zorng-mbenc ninh mbuo. Maaih deix naaic mbuo zungv mingh fu-sux zuqc fin-mienh. Mv zeiz yiem buangv lungh ndiev, mv baac yiem meih mbuo nyei biauv, tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh m'sieqv dorn, bun mbuo zipv Tin-Hungh nyei qaqv, zipv Tin-Hungh nyei za'eix, daaih bun mbuo hinc nyei hnamv, bun mienh buatc, mienh siangx mv mengh baeqc nyei nyungc. Weic haaix diuc dauh mienh ndongc naaic nyei hnyouv longx? Weic haaix diuc dauh mienh ndongc naaic nyei korv-lienh yie? Ih hnoi mbuo, Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc jiex mbuo nzuonx seix mingh, bun laangz zaangc mienh yietc liuz nyei jangx mbuo, gorngv dauh mienh gengh hnyouv longx haic, ninh gengh korv-lienh haic mienh jomc mienh. Ninh maaih nyanc maaih hopv, ninh yaac nzie taux yie, taan taux yie. Liuz bun mbuo zoux nyei gong nqa'haav hingv bun Tin-Hungh buatc gorngv mbuo gengh benx ninh nyei kuv sieqv, benx ninh nyei kuv naamh nyouz. Mbuo